chàirdean, agus fàilte oirbh gu Cluicheamaid. Far a bheil sinn an-diugh a' dùideadh dol a chur crìoch air Unpacking. Tha mi a' dol a bhith trang Diardaoin, bidh mi a' siubhal Diardaoin, is mar sin, shaoil mi gum biodh crìoch a chur air an-dràsta fhèin, gus nach bi e a' faireachdainn mar gu bheil sibh a' call air Diardaoin. Tha i blàth ann an Dùn Èideann an-diugh, chan eil i cho blàth 's a bhios, tha mi an dòchas. Agus tha fan beag agam a-staigh an seo, ach tha e ri taobh a' mic, so chan eil mi dol a chleachdadh an-dràsta e co-dhiù. Ma tha duilgheadasan sam bith a thaobh claisneachd, leig fios, ach a rèir na tha mise a' faicinn, tha a h-uile càil ag obair an-dràsta. Ach aye, tòisichidh sinn ma-thà, tha chat againn fosgailte agus a h-uile càil, a h-uile càil taghta. Sgoinneil. Fuasgladh. Unpacking. Cumaidh sinn oirnn ma-thà. Nist. Turas mu dheireadh, tha coltas gun do ghluais tè a-steach còmhla riutha. Ach dè th' againn a-nis? 2018, so tha mi a' smaointinn gur e sin 4 bliadhna às dèidh sin. Tha mi a' smaointinn gun robh e 2014 turas mu dheireadh, cuideachd 2015. Nist. Tha coltas taigh air an àite seo, nach eil? Na h-àitean mu dheireadh. Uill. B' e flataichean a bh' annta, ach an turas seo tha coltas taigh air, nach eil? Nis, dè tha iad seo, tha mi dol a dhèanamh zoom beag an-diugh. Ailbhean. Sin agad e. Na hugs. Càit a bheil sin sin? Dà, nis, sgàilean. Càit a bheil peann agam? Och, àiteigin fada air falbh. Tha mi dol a ghabhail nota beag. Gus an lorg mi sin. Gabhaibh mo leisgeul. Aye. Tha coltas gu bheil iad air gluasad a-steach còmhla. Nist. Agus mo ghaol orra. Nist, ach cus brògan. Ok, uill. Càit an cuir sinn iad seo? Dh'fhaodte sa phreas. Right. Ok. Oh. Dìreach. Sin, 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 sin. Agus iad seo. Tha cho mòr, a chàirdean, tha an t-uabhas seòmraichean aca. A bheil sibh a' smaointinn na tha mise a' smaointinn? Smaointinn gu bheil cuideigin ùr a' tighinn. Right. Cuiridh sinn crìoch air an àite seo an toiseach. Ach aye, tha cùisean gu math an seo. Gabhaibh mo leisgeul. Tha mi air a bhith a' cluich, well, mar a bhiodh dùil, tha mi air a bhith a' cumail orm a' cluich Evil Dead, agus tha mi air fàs nas fheàrr air. Agus tha fhios na tha sibh a' smaointinn, cha bhiodh sin idir doirbh, Ach tha mi moiteil asam fhìn. Okay, dìreach cuiridh mi seo suas an seo an-dràsta agus gheibh sinn lorg air àite air a shon uile a dh'aithghearr. Is dè th' againn a-staigh an seo? Clear. Tha e a' faireachdainn, oh, tha mi cho toilichte gu bheil, is ged àite ann airson gach rud aice a-nis. Well, chì sinn, dh'fhaodte gu bheil cus. Ach aye, agus cuideachd tha mi air a bhith a' cluich, dè an t-ainm air, The Outer Wilds. Tha mi air fheuchainn corra trip, ach an turas seo tha mi air barrachd a chluich na tha mi a-riamh. So, is mar sin, tha mi a' smaointinn leis gu bheil mi tighinn an ìre mhath faisg, tha mi an dòchas, air deireadh an thesis agam. Tha mi a' smaointinn gu bheil mi ag iarraidh dìreach is ged crìoch a chur air a h-uile càil. Is mar sin, 's e geama car slaodach agus bidh thu caran a' rùrachadh am measg nan reul. Chan eil cuimhne agam na bha siud. Ach tha mi dìreach airson crìoch a chur air, crìoch a chur air, crìoch a chur air. Ach chan ann mar sin a tha e, really. Right, sin a bha sin agus seo a chur thall an sin, suas an sin. Cuiridh sinn cupa ri taobh, cupan ri taobh, dà lofa, abair samhla gaoil. Okay, na rudan mòra suas an seo. Okie dokie, dìreach a' toirt a h-uile rud a-mach an toiseach agus an uair sin lorg àite airson gach nì. Cuiridh sinn na lotions is a h-uile càil suas an seo. Càit a bheil, oh. Sin sin e. Sin na bha dhìth. Okay, sin nas fheàrr. Okie dokie. Sin an sin. Aye. Tha e car ciùin. Dearbh rud a tha a dhìth ro thoiseach na seachdain. Cumaidh sinn oirnn an-dràsta. Ach. D&D. Sin agad e. Ooh. Ciste. Ò, seo an ath anti-hero. Mar a bhiodh dùil, mar a bhiodh dùil. Mar a bhiodh dùil agus dòchas. Is dè th' againn an sin? Ò, bha mi a' smaointinn gun aithne dhomh na tha sin. Is dè sin? Another just sewing kit, is all càil. Okay. Agus sgeulachd an sin. Is dòcha gun dèan. Aye. Ach ciamar a tha cùisean, a chàirdean, ciamar a tha cùisean a' dol? Cùisean ceart gu leòr an seo. Dìreach a' gabhail beagan fois. Ach aye, tha mi air a bhith a' cluich The Outer Wilds. 'S tha e math. Car slaodach. Ach math. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil cabhag orm mun a h-uile gnothach an-dràsta. Dìreach leis gu bheil mi airson crìoch a chur air an thesis agam. Ach, thig crìoch. Okay, na lèintean. Is leis sin gun dèan na rudan as motha a chur air. Crochadh an-àird. Na bras a-staigh an seo. Jeans. Coltas gu bheil i a' dol an sàs ann an spòrs a-rithist, 's math sin. Right, cuiridh sinn seo suas an seo, tha mi a' smaointinn. Sin sin. Eile. Sin sin. 'S dòcha gun dèan. Ò, bra eile. A-null an seo. Agus dè eile? Nì mi lèine airson snàmh. Sin. Car fada. A-nis gun urrainn na rudan beaga a chur os cionn na rudan mòra. Ok. Dìreach, gheibh sinn às a' bhogsa. 'S an uair sin, thig sinn gu co-dhùnadh càit an tèid a h-uile rud. Ok, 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 a chàirdean, ok, a chàirdean, tha mi gur cluinntinn. That's suas an sin. Goirid. Stocainnean. Bra eile. Stocainnean, stocainnean. Chan eil. Stocainnean briogais. Ba-ba-ram, ba-ba-ram. Stocainnean bogha-froise. Aon bhogsa a bharrachd anns an seòmar seo. Safe. Inntinneach. Ok, a chàirdean, right. Na rudan goirid 's urrainn dhaibh dol suas an sin. Agus na briogais ghoirid suas cuideachd. Agus 's urrainn dhuinn sin a chur. Ok, sin agad na leggings. Sin agad e. 'S urrainn dhuinn sgiorta a chur ann a shineach. Lèintean. Agus, aye. Ok. Sin sin. Oops. Na rudan beaga suas gu h-àrd, 's na rudan mòra sìos an seo. Oops. Is dè eile, well, chaidh mi is chunnaic mi film Thor ùr. Is bha e ceart gu leòr. Cha robh e sgoinneil. Bha mi a' smaointinn gu h-àraid às dèidh Ragnarok gun robh mi really an dòchas gum biodh e, fhios agad, air leth. Is cha robh e ach taghta. Ach, sin mar a tha. A bharrachd air sin, dè tha air a bhith dol? Well, oof, chan eil mòran, feumaidh mi aideachadh. Dìreach a' feuchainn ri crìoch a chur air an thesis a tha seo. Làr choreigin. Treis. Suas gu h-àrd. Is dè th' againn? Sin gur ann airson taigh a tha sin. Ò, seadh. Is toil leotha eich. Ok, tha mi a' smaointinn na beathaichean a th' ann, is na planntaichean, na planntrais. An e? Na walkie-talkies, bha mi air dhìochuimhneachadh mu na walkie-talkies, hey. Ò, mo ghaol orra. Ok, bidh agam ri àiteigin a lorg airson na cearcan a tha nas fheàrr na sin, ach tòisichidh sinn leis a sin. Printer? Cha tèid sin a-staigh an seo a-nis. A-nis, an urrainn dhuinn 's dòcha suirghean sgoinneil fhèin. Abair collection a th' aice a-nis. Cha chreid mi gun tèid. Tha iad faisg air a chèile, tha sin taghta. An leabaidh. Tha dà dhiubh ann a-nis, ò, ò. Nis, dè th' againn an seo? Chan eil fhios agam. Chan eil fhios agam na tha sin. Ach an dà dhiubh. Seo. Oops. Okay. Nì sinn mar sin an-dràsta co-dhiù. Thèid seo an sin. Coinneal no dhà san amar. Ghabh a bheatadh. Nis, dè tha dol a-steach an seo, a chàirdean? Ò, tha mi air bhioran. Ò, a chreach. Maighstir Muc! Agus 's ann leis an leanabh a tha Maighstir Muc a-nis. Agus Teacher Tìgear. Agus fhuair sinn sticker airson a bhith gan cur còmhla. Fuzzy friends, put the tiger and pig side by side. Sin agad e. Tha mi fhèin fhathast brònach gun do chaill sinn an cat, ach. Ò, a chreach, a chàirdean. Ò, tha e cho cute. Achievement. Built a tower out of baby blocks. Ò, sin agad e. Muc. 'S e Maighstir Muc a th' ann. Sin na dummies a-staigh an seo. Tha e cho beag. Ò, mo chreach. Ò, tha e cho cute. An e lèine anti-hero a tha sin? Tha coltas sin air. Obsessed. Obsessed. Air a beò-ghlacadh leis. Beò-ghlacadh leis. Agus bogha-froisean anns a h-uile àite. Mar tha còir MJ. Ò, 's dòcha gun robh còir acasan dol a-steach an sin. Ach co-dhiù. Ò, mo chreach, a chàirdean, ò, mo chreach, ò, mo chreach, ò, mo chreach, ò, mo chreach. Ò, agus leabhraichean. Bha iad riamh dèidheil air leabhraichean. Eile. Ball. 'S urrainn dhut sin a chluinntinn. Deagh gheama a th' ann, a chàirdean. Deagh gheama. Okay. Gluais sinn seo sa chiad àite. 'S dòcha, actually, gun cuir mi coineanach sa leabaidh agus, oh, chan urrainn dhomh sin a dhèanamh. Okay, cha dèan. Cha chuir, fiù 's. Okay. Smaointinn gu bheil sinn an ìre mhath dèanta a-staigh an seo. An urrainn dhomh, no, thèid sin air làr ma-thà. Oh, tha e cho cute, a chàirdean. Dìreach cho cute. Oh, 's e taigh beag eile aca. Coltas aloe vera air sin. Okay, siabann. Seòrsa dried fruit. Ma tha duine agaibh, ma bhios duine agaibh a' dèanamh sin, an urrainn dhuibh mìneachadh dhomh dè uile mu dheidhinn a tha sin? Bhith a' cumail, fhios agad, measan tioram sa taigh. Chan eil mi fhìn ga thuigsinn. Okay, a chàirdean. Ooh, bana-bhuidseach. Duais. Tha leabhar sin. Leabhraichean. Leabhraichean. Tha deasg a tha seo air obair gu math. Air obrachadh. Portfolio, so, an sineach. Na post-its. Mo ghaol, mo ghaol air na post-its. Eraser. Dè seo? Cò th' againn a-nis, dè? Maighstir Muc, mar a bhiodh dùil. Dè sin? Ò, airson do làmh, tha mi a' smaointinn, nach e brace. Aon de sin agamsa. Dè seo? Geama? Geama, tha coltas. Dè sin, D&D? Sin. Seall air na sketchbooks uile aice. Cloc. D20. Sin i fhèin. Leabhar Maighstir Muc. Right, càit a bheil? Ò, an t-uabhas seòmraichean againn fhathast ri dhèanamh. Ò, bhobh. Ach tha e a' dol gu math, tha e a' dol gu math. No, no. Chan ann a-staigh an sin. A-staigh an seo, àiteigin. Air an leabaidh. Right, cumaidh sinn oirnn. Ah, Maighstir Muc eile. Ok, 's urrainn dhutsa fuireach an seo, a Mhaighstir Mhuc. Ò, mo chreach. An do rinn i, rinn ise na leabhraichean seo? Sin na tha mi fhìn a' smaointinn co-dhiù. Ò, tha mi cho moiteil aiste. Seall. Ah. Sin an diploma. Oh, wow. Seall air m' èideadh. Tablet. Okie dokie, okie dokie. Uill, seo sinn. Sgoinneil. Ionnsaich ukulele. 'S an-dràsta ìosal. Okay, nì sinn rudan a ghluasad rud beag. Agus àite a lorg san teach. Sin, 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 sin. Okay, okay, seòmar eile. Dè th' againn a-staigh an seo? Nam bheachd-sa, is dòcha gu bheil mi ceàrr. Seo ticead cinema, ticead taigh-dealbh, ticead taigh-deilbhe on Latha Choinneachad. Sin mo bheachd-sa. Handmaid's Tale an sin. D&D, tha mi a' smaointinn. Càit a bheil an treas leabhar? Oh. Anns an t-sreath sin. Piobar agus salann air a' bhòrd. Is dè tha sin? Tha coltas gu bheil e ceangailte ri computer, so cuiridh mi an sin e. Leabhar eile. Leabhar eile. Sin treas leabhar an sin. Laptop. Dune. Nan robh mi nas oighreachdainniche, chuirinn ann gu ceart iad a thaobh genre agus a h-uile càil. Ach cha chreid mi gum feum sinn a bhith buileach cho ceart sin. Ò, seo. Is dè tha sin? Anti-hero. Leabhraichean a bharrachd. An ann airson D&D a tha sin? Oh no, is mi dìreach gur e placemats a th' annta. Oh no, chan eil. Okay, well. Nì priocadh. Okay, seo sa chidsin, tha mi a' smaointinn. Sin an sin. Siabann. Agus tha siabann a bhios iad a' faighinn an-dràsta, tha nas leòmach na bha. Right. This is sìos an sin. Cats and Crows. Hello, Robbie, dè a' bhliadhna a tha seo anns a' gheama? Seo 2018. So, tha mi a' smaointinn 4 bliadhna às dèidh an turas mu dheireadh. So, turas mu dheireadh, chunnaic sinn gun robh i fhèin agus tè, gun robh tè a' gluasad a-staigh còmhla rithe, agus tha coltas gu bheil cùisean air a dhol gu math, oir tha coltas gu bheil leanabh aca a-nis. No gu bhith aca. Agus gu bheil iad leabhraichean a sgrìobhadh. Sin mar a tha mi fhèin ga thuigsinn co-dhiù, dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr. Ach aye, 2018, 2018. Dè th' againn an seo? Uill, 's dòcha sa seòmar-suidhe. Gum biodh sin math. Sin rice cooker a tha sin? Okay, tha sinn dìreach a' togail stuth an-às an-dràsta. Wow. Oops. Seo sinn. Right, okay. Stuthan bèicearachd. Stuthan fìona. Sìos an seo. Agus mar sin. Is cuiridh sinn na mugaichean an seo. Anns gach diofar. Uile gu dol gu taobhan eadar-dhealaichte agus suas an sin. Coffee, tha mi a' smaointinn. Bidh sin feumail. Colander. Sin an sin. Tha dìreach an t-uabhas rùm aice a-nis. Tha dìreach, tha àite ann airson na rudan aice. Agus tha mi toilichte dhi. Dè seo? Na postair ann. Bike. Coltas nach eil. Nach e. So, cuiridh mi. Oh, bionaichean. Agus biona. Truinnsear. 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 Truinnsear mòr. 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 Mòr, so sin sin. Tha mi an dòchas gu bheil an dithis a tha seo àrd. Oir tha mi a' cur gach rud gu math àrd. Right. Na magnets. Agus na dealbhan. Oh. Is toil leam gu mòr e. Siùcar. Gloine eile. Bobhla. Sin e. Right. Sin sin. Okay, cia mheud bogsa air fhàgail? Trì an sin is trì an sin. Okay. Aye, nì sinn sin. Tha an egg timer an sin. Muc-mhara eile. And utensils. Tha iad cho organised. Utensil a-màireach. Ai, ai, ai. Dun, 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 dun. Chleachdainn airson fìona sin, ach tha sinn air iad seo a chur a-steach, okay. Nì sinn sin. Sgoinneil fhèin. Agus sin sin. Sin sin. Is, aye, sin e. Sin sin, sin sin. Dol gu math. Bha dol gu math. Bobhla. Is bobhla. Is bobhla. Is sin seo. Is sin. Hello, George boy, ciamar a tha thu? Ò, an gabh rudeigin a sgrìobhadh an seo? air. Tha mise gu math, yeah, tha mi sgìth. 'S chan urrainn dhomh buileach a chreidsinn gu bheil seachdain eile dìreach gus tòiseachadh. Ach a bharrachd air sin, tha mi gu math. Ciamar a tha thu fhèin? Anti-hero, a-rithist, a-rithist. Tha e deònach, tha e dèidheil air brand. Tha gu math, tapadh leat. Ah, sgoinneil fhèin, math sin a chluinntinn. O, uill, fàilte air an dithis agaibh, tha seo. Tha mi an dòchas gu bheil Didòmhnaich a' dol gu math. Aye, aye. Okay. Ma chuireas sinn seo ann an àirde, saoil am bi achievement air rudeigin ann. Oh, you. Coltas nach eil. Ach dè mu dheidhinn? Nope. Ceart ma-thà. Okay. Gabhaidh mi seo, is cuiridh mi an seo e. Agus an seòmar mu dheireadh anns an taigh ùr againn, a chàirdean. Oh, mi air bhioran. Up. Oh yeah, feumaidh sinn zoom in a dhèanamh an seo, right. Okay, up. Leabhar nan Dealbhan. Dè sin? Blu-ray air choreigin, yeah, werewolves no rudeigin. Donnie Darko, tha coltas. No Monster Manual. Brokeback Mountain, sgoinneil fhèin. Chan eil mi cinnteach mun fhear sin. Chan eil mi sin. Coltas leabhar air sin. Tha mi a' smaointinn gu bheil cuid dhiubh seo nan leabhar. No, chan eil. No, chan eil. No. An e Blade Runner a tha seo? No, cha chreid mi gur e. Mas aithne dhuibhse, 's urrainn dhuibh fios a leigeil. Godzilla. An e Pan's Labyrinth, 's dòcha? 'S dòcha Pan's Labyrinth. Deagh fhilm. 3DS. Geama airson na 3DS. Geama eile, an e Kirby a tha sin? Geama eile, Pokémon. Girl with the Dragon Tattoo. Wind Waker, no Skyward Sword. Geama eile. Hitchcock. Godzilla eile. Nuclear Narwhals. An ann airson a' Wii, sin Wii U? Super Mario Galaxy, 's dòcha? Cuiridh. Fhathast, chan aithne dhomh na tha sin. So, ma tha beachdan agaibh, leig fios. Sin agad a' Wii. Abair, abair inneal, eh? Abair inneal. Dà Wiimote a-nis, oh! Tha faireachdainn fìor. Tha faireachdainn fìor nuair a tha dà Wiimote ann, fhios agad. Ged nach eil ach aon gheama ann. Right, feumaidh seo dol faisg air an doras, tha mi an ìre mhath cinnteach. Okay, no os cionn doras? A h-uile classic, aye, sin e dìreach. Agus tha cushions aca a-nis. Oh, aye. Cuideigin a dhìth air taic le bhith coiseachd. Animal Crossing, 's dòcha, an sin. Simpsons Hit and Run, abair classic, Animal Crossing. Jubble! Chan e Scrabble a th' ann, 's e Jubble a th' ann. Metroid. Mo ghaol air Metroid. Tha an ceòl geama seo cho snog. Tha, is fìor thoil leam e, tha e cho math. Wii Sports, tha mi a' smaointinn. Dè sin? Chan eil fhios agam. Matrix. Sgoinneil fhèin. Dè seo? Rudeigin le cat. Rudeigin like Ty the Tasmanian Tiger. Okami. Fìor dheagh gheama eile. Ò, chan eil mi cinnteach mun fhear sin. Dè sin? Chan eil. Azores, chan e Catan a th' ann. Azores a th' ann. Exposure. Dè sin? Mario Kart Double Dash. Girl with the Dragon Tattoo, agus a h-uile càil eile. Agus sin fear eile. Saoil am faigh mi achievement airson a bhith gan cur san òrdugh ceart. Chan eil mi an òrdugh ceart, so chan eil seo a' dol a dh'obair. Bha thu a' coimhead air The Matrix an-dè, ach sgoinneil fhèin, is fìor thoil leam The Matrix, aon de na filmichean as fheàrr leam. Am faca tu The Matrix Resurrections agus dè do bheachd air? Right. Geamaichean Wii. Geamaichean GameCube. Geamaichean 3DS. Uill, càit an tèid seo, ma-thà? Mura tèid a-steach, oh. Tha seo cho àraid. Suas an seo. No. Bhiodh sin neònach. Right, 's dòcha gu bheil agam ri cuid de na leabhraichean a thoirt a-mach. Ceart. An sin? No. Bhiodh sin àraid. Ok, co-dhiù. Co-dhiù, co-dhiù, co-dhiù no co-dhiù. Sin sin. Sgoinneil. Mar a bhithinn ag iarraidh. Right, na Blu-rays an sin. Ach tha aon Blu-ray cus. Tha aon Blu-ray a bharrachd na tha còir. Right, okay. Chan ann a-staigh an sin a bhios na rudan sin a' dol. Ceart. Right, okay, well, seo na nì mi. Tha mi a' dol a dh'fhaighinn càit a bheil Metroid. Oir tha sinn air dearbhadh, right? 'S e pàirt den charactar gu bheil i dèidheil air Metroid. So tha sinn a' dol a chur Metroid an sin. Cuiridh sinn sin an sin. Agus gheibh sinn DVD, Blu-ray eile, tha mi a' smaointinn. An àite dìreach Hitchcock. Chan eil mi a' dèanamh dìmeas air Hitchcock, ach b' fheàrr leam, is gu robh The Matrix suas an sin. Sgoinneil. Okay. Cuiridh mi seo sa chidsin agus tillidh sinn. Sin. Right, spice rack. Suas gu h-àrd a rèir choltais. Coltas gu bheil iad gu math àrd. Oir 's urrainn dhomh rudan a chur gu h-àrd agus chan eil gearan idir ann. Sin sin. Nis seo. Càit an tèid e? A-staigh an seo. Sin sin, sin sin. Sin as fheàrr. An sìon eile a-staigh san seòmar seo? Chan eil. Sgoinneil fhèin. Right. Càit a bheil, càit am bu chòir dhan Wii a dhol? 'S dòcha an ann a-staigh an seo. Chan ann, okay, okay. Okay. Dè mu dheidhinn sin? Sin na seachd. Ok, sin na tha thu ag iarraidh, a rèir choltais. Uill, sin na fhuair thu. Ok. Is càit an tèid iad seo? Dh'fhaodadh, no. Ok, 12. Oh, tha sin a' dol an sin gu ceart. Sgoinneil. Dhà, a trì. Agus a h-aon, a dhà, agus a trì. Sgoinneil. Right, a bheil sìon eile san t-seòmar seo? Chan eil. Ach. Nach math a rinn sinn. Right, sìon a-staigh an seo. Càit a bheil againn ri dhol? An taigh bheag. Càit eile? A-staigh an seo. Ok. Ok, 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 ok. Ok, ok, tha fhios, tha an t-uabhas ann. Sin as fheàrr. Ok. Dà lampa. Tha sin ceart gu leòr air a' choltais. Tha mise a' dol a dhèanamh. Right. Dè tha seo? Dè th' ann? Ok. Cuiridh sinn seo sa seòmar-suidhe ma-thà. No, bidh mi a' dol san... Chan eil mi buileach a' tuigsinn, a chàirdean. Chan eil, chan eil, chan eil. 12, tha Twitch a' dèanamh rudan air a' fòn agam. Nope, tha e dìreach a' cantainn gu bheil daoine a' dèanamh like air na tweets agam. Uill, nach buidhe dha. Ok, na lampaichean uile a' dol air an deasg sin, a rèir choltais. Right. Uill, càil eile a-staigh an seo? Gun a ghluasad. Chan eil. Right, dè mu dheidhinn a-staigh an seo? No, tha tuta. Right, t-uabhas a-staigh an seo. Dè mu dheidhinn? No. Fon sink. Fon t-sinc. Ok, seo. Ok. Sin sìmplidh gu leòr. Dè tha air ais an sin? Ok. Ok. Uill. Ò, chan eil, cha bhi na coinnealan a' dol an sin. Ah, right. Coinnealan suas an sin. Cha mholainn sin. Sin sin, ok. Ok. Chan eil mi idir a' tuigsinn, a chàirdean. Chan eil mi sin. Chan eil mi idir a' tuigsinn. Ist. Dè bhur beachdan? Beachdan aig duine sam bith? Tha e a' faireachdainn mar gu bheil còir aig, oh, 's dòcha, actually. A-staigh an seo. Tha an dà, an e ponc? Note? Dà phonc sin, oh, dìreach an-còmhnaidh a' toirt orm smaointinn air Santiago le Gillebrìde MacIlleMhaoil. Santi. Sin e an aon seòrsa interval a th' ann. Oh. Amaideas, Robbie. Amaideas. Okay, sin nas fheàrr. Dum, darum, bam, barum. Tha seòmar air fad eile ann. Bhiodh sin air a bhith nas fhasa. Oh. An urrainn dhomh seo a chur, no, okay, okay. Well, an gluais mi iad seo, gus an tèid agam air sin a dhèanamh. Tha iad àrd, tha iad àrd, tha iad àrd. Agus, oh, okay, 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 okay. Okay, a chàirdean. Bha mi amaideach anns an seòmar seo. Ach, tha mi an dòchas gun obraich seo. Right. Tha mi dol a dh'fhaicinn an urrainn dhomh fiù 's seo a dhèanamh sa chiad dol a-mach. Okay, chan urrainn. Dìreach caitheamh ùine an seo. Sin e. Sin e. Uff. Ceart ma-thà, a chàirdean. Chì sinn a chanas i. Tha taigh aca, tha dachaigh aca. A family-sized bathroom. Oir 's e teaghlach a th' annta. Unpacked 2018. 2018. Unpack. An e level mu dheireadh a bha sin? Bha mise an dùil gun robh level eile ann. Oh. Bha sin agaibh e. Oh, tha òran ann fhèin. Ach bidh agam ri bruidhinn thairis air. No gheibh sinn copyright rudan. Bidh fosgladh bogsa, an t-uabhas ann ri dhèanamh. Tha mi a' fosgladh mo chridhe. 'S a-nis tha dachaigh ann airson dithis dhomh, mo chreach. Oh, is toil leam e cho mòr. Bidh planntrais agad a' deàrrsadh, chan eil sin ceart. Fàilte. Simultaneous translation, chan e sgil a th' agam. Tha an t-òran seo sgoinneil airson a' gheama seo. Tha e dìreach clis. Is poingeil. Cuir ar photo air an sgeilp. Nì mi gearradh orm fhèin. Bidh gearradh tape leis an sgian Stanley agam. Is bidh sinn a' fuasgladh do bheatha. A' fuasgladh do bheatha. Oh, wow. Uill, chòrd sin rium dìreach glan. Deagh gheama. Mholainn gu mòr e. Tha e dìreach ciùin, tha e socair. Tha e math. Tha e math, tha e math dhut. Is tha e queer. Agus is fìor thoil leam geamaichean queer. Seall na diofar cànain as urrainn dhut cluich ann. Bidh mi a' gearradh rium fhèin. Is bidh thu a' gearradh. faireachdainn, rud a tha doirbh, right, nuair a bhios tu a' feuchainn ri eadar-theangachadh aig an aon àm a dhèanamh. 'S e mar a bhios sinn a' dèanamh an tràth present anns a' Ghàidhlig. Oir tha seo a' cleachdadh an tràth sin, agus tha e dìreach a' toirt nas fhaide dhuinn. Maighstir Muc. Maighstir Muc. Abair legend. Maighstir Muc. Chaidh a chruthachadh le Unity. Queensland, ann an Astràilia. Fuasglaidh ar beatha. Sin agaibh e, a chàirdean. Mo ghaol oirre. Ò, mo chreach. Ò, a chàirdean rium, dìreach glan, a chàirdean. Dìreach glan. Maighstir Muc! Maighstir Muc a th' ann, right, cia mheud sticker a th' againn? Tha sinn a' call. Chan eil sinn air a h-uile càil fhaighinn. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. So, dh'fhaodte gum feuch sinn air iad sin fhaighinn aig àm air choreigin. No dh'fhaodte dìreach gun dèan mise. Chan fheum sibhse fulang leis gur e completionist a th' annamsa. Tha George Boy a' faighneachd dè an ath gheama. Uill, deagh cheist. Chan eil fhios agam. Tha, so cha bhi Cluicheamaid ann an t-seachdain seo tighinn. Bidh mi air falbh, ach seachdain às dèidh sin, chan eil fhios agam na chluicheas sinn. Ma tha beachdan sam bith agaibh, cuir thugam air Twitter iad, no air YouTube, no air Twitch. Tha mi air a bhith a' cluich The Evil Dead, mar a thuirt mi. Is tha mi cuideachd a' cluich Telling Lies an-dràsta, ach tha e ro làn Bheurla, tha mi a' smaointinn, airson cluiche air an stream. Tha mi a' smaointinn gun do dh'obraich, gun robh Unpacking math, cha robh an t-uabhas cànain ann, really, cha robh an t-uabhas ann ri leughadh. Aye. So, chan eil fhios, really, sin an fhreagairt a th' agam. Agus dà ghig agus chì mi dè cho doirbh 's a bhiodh seo. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, a naoi. Hat on head. Okay. Feuchaidh mi ri... You can now listen to tracks from the whole game by enabling shuffle music. Oh. Oh, 's toil leam sin. Right. Dol a dh'fheuchainn ris an sticker seo fhaighinn. Nis, a bheil seo ag innse dhut na stickers a tha a dhìth ort? Oh, no. Right. Oir tha mi a' smaointinn na th' agam ri dhèanamh, 's e an t-ad a tha seo a chur air Cthulhu. Okay, 's dòcha gu bheil mi ceàrr. Coimhearsnachd. Dè an ceann eile a tha ri lorg air an level a tha seo? Air an cuirinn at. Ach, Maighstir Pig? Maighstir Muc, even Maighstir Pig. Mach à seo leis a' chainnt a tha sin. Teacup? No, chan eil. Okay. Fàgaidh sinn sin co-dhiù. Discard changes. Fàgaidh sinn an sin e co-dhiù. Bhuail mi am printer agam, agus mar a tha fhios agaibh a-nis, tha am printer fon deasg agam, so bidh mi ga chur air an deasg. Rud neònach a tha sin. Ceart, chì mi ann an, well, 10 latha an-diugh. Tha mi an dòchas gum bi sibh slàn agus sàbhailte sna làithean àraid a tha seo. Ach taing cho mòr airson a bhith nam chuideachd, gu h-àraid George Boy agus Cats and Crows airson a bhith cho fialaidh anns a' chat. Agus chì mi an uair sin sibh, ach taing a-rithist, taing, bha seo, chòrd seo rium dìreach glan. Unpacking. Mholainn gu mòr e. Agus tìoraidh an-dràsta.